Kajeno ke Laboraro la 27 Pherekgong selemong sa 2021. Ke nako ya mahodimo a butsweng. Sehloho se re, jwalo ka ngwana karolo ya 3. Molaetsa o tswa bukeng ya Mateo kgaolo 10 temana 32 ho isa ho ya 33. Temana ya boikgopotso. Ke fihletse ho ka ba molemo ha ke le tsebisa dipontsho le mehlolo eo Modimo o hodimodimo o e sebedisang ho nna. Daniele kgaolo ya 4 temana ya 2. Molaetsa. Bana ke dipaki. Ha o file ngwana mpho, o jwetsa bohle ka yona. Ebile ba ikgantsha ka batswadi ba bona le melemo eo ba e fumanang ho bona. Haeba o qeta ho ba le koloi e ntjha, jwang kapa jwang ngwana hao o tla batla o mo ise sekolong ka yona hore bohle ba e bone. Ha o fa ngwana mpho, ha o kgone, a ka jwetsa lefatshe lohle ka yona. Na o bolella bohle seo Modimo o etseditseng kapa o swabela ho bua ka ona bathong? Na o arolelana le ba bang mapaki a mehlolo eo Modimo o etseditseng ho ba bang ba ka batlang ho sebeletsa Modimo wa hao? Ke bolela dipale hobane ha ho letho leo nka le etsang ha e se ho poreisa ka dintho tseo Modimo wa ka o di entseng. Mapaki ana a kgothaditse batho hore ba bang ba re haeba Modimo o ka etsa sena, le nna ke tla mo sebeletsa. Ho ne hona le banyalani ba neng ba lwana bosiu bo bong le bo bong, hoo ba neng ba se ba fetohile sesomo ho bahaisane. Sena se tswetse pele ho fihlela motho e mong a ba memela RCCG. Bobedi ba fana ka maphelo a bona ho Kreste, mme dintwa tsa emisa. Bosiung boo, bahaisane ba ske ba robala ka ha ba ne ba emetse hore ba lwane hape jwalo ka mehla. Le ha ho le jwalo, ba phoqeha. Ho fihlela e mong wa bona a iteta sefuba ho ba botsa banyalani ba hore hobaneng ba se ba sa lwane. Ba mo jwetsa hore ba kopane le Jesu kerekeng. Moahisane a re, ka nnete, ke tlameha ho ya le lona kerekeng. Ho seo se ho kae ba be ba tsebisitse baahisane bohle ba bona ka Kreste. Bopaki ba hao bo matla ho lekana ho hapela Kreste meya. Batho ba lefatshe ba boledisa ka bonkgekge ba bona. Ba bua ntho tse kang ha hona letho le ka hlolang kgekge eo, o rarollotse bothata bona le bane. Mme ba qetelle ba hapile metswalle ya bona maikutlo. Modimo wa hao o moholo ho feta bonkgekge kaofela. Le jwale o entse dintho tsohle ho akga le bonkgekge bao. Ka ho Jeremia kgaolo 32 temana 27 o re, bona ke nna Jehova, Modimo wa nama yohle. Na e teng ntho e ka ntshitang na? Jwale, hobaneng o keke wa ikwetla sefuba le wena ka ona, ebe o sebedisa mapaki ho mo hapela meya? Hobaneng o keke wa bolela e mong a fetang hara mathata ao hore Modimo a ka rarolla mathata ao? Seke wa thola ka tseo Modimo a o etseditseng tsona. Di sebedise ho hapa meya mmusong wa ona. Kgotso.